Aha mukoro gw'okumanyana ogw'abeegi ab'aha yunivasite eya Uganda Christian University Mukono abarikuruga omuri Burengyerwa-izooba bwa Uganda, Rev. Anthony Kabura okuruga omuri Dayosiisi ya Mukono agizire ngu ekibiina ky'abeegi abarikuruga omuri Burengyerwa-izooba abarikushomera omu itendekyero erya Uganda Christian University nikikuru munonga kandi nikiija kuhwera kihango. Association egi netandika Kazo na Kiruhura zikaba ziine ekizibu kya HIV AIDS. It was spreading. So bagira ngu mbwenu twatandika association egi neija kutuyamba to go and teach people, to go and tell them about the dangers of HIV AIDS. Mbwenu hati cabinet egi eizire obu baherize kushohoza report ngu siriimu egarukire busya Okwo owaanyu ei mukuruga. Umm ijo Bishop waitu wa North Ankole akaba naagira ngu tutsibire ki? Mukakihurira? Ngu tukwatsire eminwa twaigura ki? Mukigambe timurakihuriire? Ogu ashabire abeegi obutoosha okuguma nibagaruka ahu baarugire kandi bakateeka eitafaari aha ntunguuka y'ebyanga ebi barikurugamu. Association egi netandika ekigyendererwa kyayo kikaba kiri eky'amaani ky'okwegyesa abantu nk'abaana abashomire kugaruka omu bazaire baabo kubeegyesa oku bakubaasa kuhindura omu mitwarize yaabo. For example obu betandikire siriimu ekaba eri ahaiguru munonga that is around omwaka ogw'enkumi ibiri 2005, 2004, 2006 so abaana baguma nibagaruka omu secondary schools nibeegyesa abantu obubi bwa siriimu oku barikugikwata naki. Mbwenu ekintu eki kigarukireho ripooti eherize kushora neeyoreka ngu Kazo na Kiruhura baine high percentage eya siriimu. So omu kugamba kwangye na encouraginga abaana bo nk'abaana abashomire nk'abaana abetegyereize bagarukye omu maka gaabo bagarukye omu byaro omu mashomero agu bahereizemu beegyese abantu. Daniel Mushabe ori patron w'ekibiina eki eky'abeegi abarikuruga Burengyerwa-izooba abarikushomera ahari Uganda Christian University Mukono agizire ngu eminyeeto emingi omu byanga ebitari bimwe erengyesereize okwejumbira omu bikorwa nk'okunywa amaarwa ekirenga, okureesa enjaayi, obuhenda biragiro nk'obwibi, atyo nikwo kuhiga abeegi okujumirira emize nk'egi baaba bagarukire omu byanga ebi barikurugamu. Abaana bato, youth, bo tibarikumaha amarwa gonka n'enjaayi. So mbwenu nk'abo abaana abatungire chance y'okwija aha university, abantu baingi aha kyaro nibabaikiririzamu. Nk'oku ba President Museveni baakozire group ye na bataahi be. Kugyenda bakagambirira abantu baitu kureka kubagambira bakasetoringa. Bamwe aha beegi aha itendekyero eri bagizire ngu okwegaita oku hamwe n'okumanyana kibahwereire munonga kandi nibakyeyongyera kukiganyirwamu munonga. Kuguma n'obuhangwa niturekaho heritage y'abazaire baitu, heritage kushanga abazaire eki baarekireho itwe nk'eminyeeto nainga nk'abaana baabo nikiza kugumaho heritage. Mbwenu ku tukuraara tuhikire omu yunivasite haija asosiyeshoni eturunda etureeta hamwe tumanyana tuhikaana twetegyerezana manya ngu ndi owa Kambaho kandi nimanya n'omwana wa Mushabe. Nimanya n'omwana wa nanka kwonka ekyo kituyamba aho noshanga watunga n'omuntu ou orikuzaarwa nawe obundi ou obaire otarikumanya kwonka ku yagamba nk'omuzaire we wamushoborokyerwa wakimanya.